Okay, man Sissiwit kita. Mr. and Mrs. Kim Tao. Yay! Let's go. Sissiwit kat freestyle win. Mabalin oray ang ita kayo kas dyan. The bride and sana ayan, the couple may join please. Up-round tayon. Sponsors, umay kayo. Piling tayo. Okay, umay. Let's make a circle. Ayan, let's make a circle po. The couple please join. Ayan. Surutan niyo siya. Tag-isip-isip na tayo. Come on, try yun na yung sisi with me. Mabalin tayo, try. Come on. Richard Swing. Ano? Ay kayo, ground tayo, ground. Round, come on. You may try. May kayo. Okay ka pa, ma'am? Ayan. Lagi tidak mga sponsor. Kumay tayo, tidak mga bisita. You're most welcome. Sissiwit is a traditional song and a dance in the Cordilleras or in the Highlands. Through this, we welcome our visitors. Umay kayo lata. Sir, kempot ka ba? Di balik kumain ka na. Yan. Namitlog si Duwa, maang-amaan siya. Ayun sila lolas, the elders, the auntie join. Iso nga amaan yung sa tuong sisi. Please join. Alamang tata. Let's go. Tapos na sa'yo yung sexy blouse mo. Let's go. Come on. Let's go, ma'am. Let's go. Kung may bitaga Tuba. Ayun, let's go, guys. Ayan. Let's go. Come on, let's go. One more time. Sissiwit, oh Sissiwit, Mga beauties of yesterday,